Ацы аз республикӕйы ӕхсӕнадон политикон цард рауадис йемыдзаг ахсджиаг цаутӕй. Гуырахстджын ивындзинӕдтӕ ӕрцыд мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон политикон боны фӕткы. Фыццаджы уал бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн къорд ахсджиаг фембӕлды цӕй фӕстиуӕгӕн скъуыддзаг ӕрцыдис иууыл фыццагондӕр зынвадат фарстыты егъау къорд. Ӕхсӕнад иууыл тынгдӕр цы фембӕлдмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый дӕр бачындис ацы аз. Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путины кусӕгон фембӕлд, кӕцы бирӕбӕрцӕй рауад фӕстиуӕгджын. Уважаемый Владимир Эдуардович, очень рад вас видеть, познакомиться с вами. Я не буду характеризовать отношения между Южной Осетией и Россией. Здесь, мне кажется, комментарии излишни, они носят особый характер. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы сӕргълӕуджытӕ бӕстон ӕрныхас кодтой паддзахадон ӕмахастыты боны ахсджиагдӕр фарстытыл. Развиваются практически все программы, инвестиционные программы, программы, значит, социально-экономического развития, программа финансовой помощи, кредитная программа помощи и поддержки Южной Осетии. С точки зрения обеспечения безопасности на территории республики расквартирована российская военная база, и по этому направлению налажено очень тесное взаимодействие между соответствующими структурами. Цхинвалмӕ Мӕскуы ӕмахастытӕ куыд ӕвӕрд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ӕндидзынц ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр. Сӕйраджыдӕр банысан кӕнын хъӕуы кусӕгон ӕмахастыты размӕцыд экономикӕ ӕмӕ базарады къабазы, фӕнысан кодта фембӕлды рӕстӕджы Владимир Путин. У нас развиваются отношения по всем направлениям, в том числе и в экономической сфере. Рост товарооборота составил за прошлый год 12%. В принципе, хороший показатель. Есть и вопросы, которые нам нужно обсудить. Я в вашем распоряжении и очень рад вас видеть. Добро пожаловать. Гаглойты Алан та йӕхи рады Хуссар Иры ӕппӕт цӕрджыты номӕй загъта хъарм бузныджы ныхӕстӕ йӕ коллегӕйӕн, бахынцгӕйӕ, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕппӕтварсон ӕндӕвдад республикӕйы дзыллӕ ӕнкъары ӕрвылбон дӕр, фыццаджыдӕр паддзахад ӕдасдзинады здӕхӕны. Мы свой долг и свою благодарность сегодня показываем не только на словах, но и на деле. Специальной военной операции осетинские воины вместе со своими российскими братьями отстаивают нашу общую историю, общие ценности, нашу общую веру. Причем надо отметить, что все они туда направляются с уверенностью в победе. Мы видим, какие сложные геополитические процессы сегодня происходят, поэтому как никогда должны координировать наши действия в рамках общего контура безопасности. Гаглойты Аланы кусӕгон фембӕлдтытӕ Уӕрӕсейы хицауады ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон кусджытимӕ дӕр уыдысты цӕстуынгӕ фӕстиуӕгджын. Афтӕ аскъуыддзаг кӕнын бантыст Хуссар Иры районты хуыйӕн фабрикӕ БТК-4-йы филиалтӕ бакӕныны фарст. Хъуыддаг срӕвдз кӕнын бантыст Гаглойты Алан ӕмӕ БТК Группӕйы директорты советы сӕрдары Болаты Таймуразы фембӕлды рӕстӕджы. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы нымӕрдары фыццаг хӕдивӕг Рашид Нургалиев ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан сӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы бӕстон ӕрныхас кодтой ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ национ ӕдасдзинады фарсты фӕдыл. Уӕлдай хъусдард дыууӕ фарсы аздӕхтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн ӕмгуыстады фӕдыл цы перспективон бадзырдтӕ бафыст ӕрцыд, уыдон фӕкусынхъомдӕр ӕмӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынмӕ. Гаглойты Алан йӕ фембӕлды рӕстӕджы Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвачимӕ лӕмбынӕг ӕрныхас кодта социалон-экономикон ӕмгуыстады ахсджиагдӕр здӕхӕнтыл. Хочу выразить слова благодарности за то, что вы оказываете постоянное внимание, постоянное содействие и вносите свою лепту в плане увеличения уровня благосостояния Республики Южная Осетия, в плане продвижения и решения тех проблем, тех проектов, которые мы вместе обозначили и постепенно идем к их решению. Очень хорошо, что мы с вами продвигаемся по гармонизации таможенного администрирования. Первый шаг был это переход, правовой переход на право Евразийского экономического союза по таможенному администрированию. Сейчас уже заключены контракты, я знаю, проавансированы по закупке средств для того, чтобы оснастить таможенные органы по российским стандартам. Уымӕй уӕлдай ма нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан 2021 азы хуссарирыстойнаг делегацийы сӕргъы хайад райста фыццаг Кавказаг инвестицион равдысты дӕр. Хӕларадон бӕстӕтӕн лӕмбынӕгӕй бацамонгӕйӕ Хуссар Иры ӕрдзон, аграрон ӕмӕ ӕндӕр перспективон авналӕнтӕ. Хайадисджытӕ уыдысты Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй. Нӕ бӕстӕйы презентацион фӕзуатмӕ ӕрбацыд Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Хочу пожелать вам удачи, чтобы Все планы сбылись. Спасибо, что вы приехали на выставку. Я думаю, это хорошая такая основа для увеличения, в том числе, экспорта из республики в Россию. Гаглойты Алан равдысты рӕстӕджы фембӕлдис Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак, Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников ӕмӕ уый хӕдивӕг Дмитрий Вольвачимӕ. Хӕларадон бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕрныхас кодтой ахсджиаг фарсты къордыл, кӕцыты нымӕцы инвестицион проекттӕн уӕлбар фӕрӕзтӕ хицӕн кӕныны механизмтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн инвестицион бавӕрдты къух саразыны амӕлттӕ. Президент Гаглойты Алан ма фембӕлд ӕфсымӕрон бӕстӕ Абхазы президент Аслан Бжанияимӕ дӕр. Чем чаще мы будем ездить друг к другу, чем чаще мы будем встречаться, это пойдет на пользу Республики Южная Осетия и Братской Республики Абхазия. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан фембӕлди Ставрополы губернатор Владимир Владимировимӕ. Дыууӕ фарсы ӕрныхас кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты ӕмгуыстады фарстытыл. Кусӕгон фембӕлдтыты хыгъдмӕ бафыстӕуыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Ленинграды областы хицауады ӕхсӕн. Уый фӕстӕ нӕ бӕстӕйы президент ӕмӕ Ленинграды областы губернатор бакуыстой ӕмгуыстады фӕдыл къорд ахсджиаг фарстытӕ раиртасыныл. Мы всегда поддержим, всегда полное, не знаю, содействие окажем, потому что, давайте честно скажем, мы один народ, один братский большой народ. Гаглойты Алан ма фембӕлд Омскы областы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Виталий Хаценко ӕмӕ Уӕрӕсейы транспорты министр Виталий Савельевимӕ. Ӕрдзырдӕуыд къорд ахсджиаг фарстыл, кӕцы аскъуыддзаг уӕвын ахъаз уыдзӕн дывӕрсон ӕмгуыстады. Уӕрӕсейаг фарс йӕхи рады банысан кодта, фарстыл кӕй кусынц ӕппӕт гуырахстӕй. Свердловскы областы губернатор Евгений Куйвашевимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы та Гаглойты Алан бафыста базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ социалон-культурон фӕдыздӕхӕнты ӕмгуыстады бадзырд. Уверен, что это добрый знак и обещает долгое и плодотворное сотрудничество. Уверен, что наша область сможет предложить целый комплекс мер для взаимодействия. Дагъистаны сӕргълӕууӕг Сергей Меликовимӕ фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан бахынцыдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Дагъистаны аккаг фырттӕ абон фӕрсӕй-фӕрстӕм се мбӕстагон ӕмӕ хӕстон хӕстӕ намысджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕнхъыты. Фидӕны фӕлтӕрты рӕсугъд сомбоны архайды мидӕг ӕгӕрыстӕмӕй сӕ цардыл дӕр нӕ аудгӕ. Сегодня опять вот приходится отстаивать те же ценности, ту же историю, к сожалению. Но в победе, конечно, из нас никто не сомневается. Гаглойты Алан ма дывӕрсон ӕрныхасы рӕстӕджы бафидар кодта Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады цӕттӕдзинад конструктивон ӕмархайдмӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы ранывӕзты егъау нысаниуӕг уыд Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ кусӕгон фембӕлдӕн. Ценим нашу совместную историю без преувеличения братство наших народов, которое мы всячески будем укреплять и будем продолжать поддержку Республики Южная Осетия в сферах безопасности, обороны, социально-экономического развития. Наши отношения развиваются динамично. Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Лавров ӕруынаффӕ кодтой актуалон бонвӕткы дывӕрсон ахастыты егъау номхыгъд фарстытыл, регионтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон проблемӕтыл. Носит политический диалог и на уровне президента, с которым вы в контакте находитесь. Отмечаем очень позитивные тенденции в сфере взаимной торговли, которая в прошлом году достигла почти 140 миллионов долларов. Нас в первую очередь, конечно же, беспокоят вопросы безопасности как Южной Осетии, так и в регионе в целом. Поэтому хочу отметить, что Южная Осетия готова к дальнейшей конструктивной работе со своим стратегическим партнером. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг хайад райста Цӕцӕны Республикӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонты дӕр. Мадзӕлтты кӕронбӕттӕн цытджын церемонимӕ Гаглойты Алан ӕрбацыд Рамзан Кадыровимӕ иумӕ. Внимание! Президент Республики Южная Осетия Гаглоев Алан Эдуардович. Бузныг, зӕгъгӕ, фысымтӕн сӕ хъӕрмуд ӕмӕ зӕрдӕсудзгӕ ахасты тыххӕй Гаглойты Алан бахынцыдта, нырӕй фӕстӕмӕ ӕмгуыстадон архайд кӕй цӕудзӕн канд культурӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр къабӕзты дӕр. Такие мероприятия особенно важны сейчас, когда плечом к плечу остинские и чеченские бойцы противостоят Западу, стремящемуся разделить Россию и стравить ее народы друг с другом, навязав нам свои псевдоценности. Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ ӕмткӕй хицауадӕн дӕр загъдӕуыд сӕрмагонд бузныгдзинад. Рамзан Кадыров Гаглойты Аланы схорзӕхджын кодта Цӕцӕны Республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн майданӕй. Гаглоев Алан Эдуардович награждается медалью за заслуги перед Чеченской Республикой. Йӕ ӕддагполитикон ранывӕзты фӕлгӕтты ма Гаглойты Аланы ацаз кусӕгон балцы уыд Кӕсӕг-Балхъары Республикӕйы. Ацы аз ма президент Гаглойты Алан Лобӕйы хайад райста Сыгъдӕг Уӕлахизхӕссӕг Георгийы боны мадзӕлтты. Хъӕрӕсе-Черкесийы арӕныл нӕ президентыл фембӕлдысты республикӕйы администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Мурат Азов. Мамончын у дзӕбӕх уд. Пусть Всевышний вам покровительствует вот в этих ваших дорогах, дорогах дружбы, благополучия, счастья. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ма кусӕгон фембӕлд уыд Хъӕрӕсе-Черкесийы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовимӕ. Не мбӕстӕгтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы чи архайы, уыцы бархионтӕ афӕдз дӕргъы уыдысты нӕ паддзахады лӕмбынӕг хъусдарды бын. Ныфс стут Ирыстонӕн нӕ фӕлӕ нӕ кӕнудзысӕ. Мӕмнолыхот дӕр вӕйм бойдӕй хсызгон ирон лӕппуй куй куы рхауын бойдӕй. Мӕ алкӕй бындар никӕй кӕнӕм, мӕнӕ куыд уохтӕ зӕгъын, иннӕты бындар нӕ кӕнын. Фӕлӕ алыхатт дӕр бахах кӕнынч, ирон лӕппутӕ сӕ хъуыддаг куыд кӕнынч мӕнӕ хӕсты, ӕви мӕ мӕхицӕй ныппус вӕйм бойдӕй мӕнӕ куыд уохтӕ нӕй зӕгъын. Мӕн стыр бузныг, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Молодцы, молодцы. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ хӕстон адӕм уыдысты ирӕттӕ. Абон дӕр хӕусы ном бӕрзонд ис. Бӕрзонд ис. Дыгогӕн хӕст нӕ зиан нӕ вӕймбойдӕ ме фсымӕртӕй фӕкӕл. Бӕргӕ нӕ уойд фӕлӕ. Хуссар Иры сӕргълӕууӕг ӕфсӕддонтӕм хӕсты быдырмӕ фӕуазӕг егъау гуманитарон уӕзимӕ. Машинӕтӕ хӕстон хӕстӕ ӕххӕст кӕныны нысанӕн ӕмӕ уымӕй уӕлдай ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад дӕр. Гаглойты Алан бафидар кодта йӕ хъуыды, зӕгъгӕ, паддзахад дарддӕр дӕр алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн. Ӕппӕты тынгдӕр лӕппутӕ хауиуӕ фӕзӕхсын уӕхи бовӕрут, уӕхи бохизут. Ма уӕм уӕлахизимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Кӕд ойвӕзо, уӕд то ам нӕхӕдӕг дӕр сӕрдыстӕм. Фӕлӕ Шоу фӕрсы, Уастырджи фӕрсы, зӕдты зуӕртты фӕрсы, алчи дӕр уӕ йӕ хӕдзарыл, йӕ бинонтыл нӕ фыдбылызӕй сымбӕл ахӕм арфӕ уӕд. Уӕ номӕй, уӕ номӕй чидӕриддӕр ӕфсымӕртӕй, чидӕриддӕр лӕппутӕй хӕвдонмӕ дӕр хъӕуын часуӕрттӕ. Ма курӕг дӕн алкӕмӕн дӕр ӕфсымӕры салӕмттӕ, мӕнӕй дӕр, хом чи исы, мӕ мадӕлийӕ чи исы, уыдонӕй дӕр. Бусвӕстӕ, фидар мӕ мын нӕниз ут. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй президент схорзӕхджын кодта къорд хӕстоны. Наградить медалью защитника Отечества Габараев Сослан Алимбегович. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта не мбӕстӕгтӕй рынчындоны чи хос кодта, уыдоны. Медицинская помощь, которая необходима, не получают. С медикаментами. Проблемы. Гыццылдӕр истӕуыл фӕтыхстысут, уӕд мӕнӕ номертӕм ис розжигтӕ. Зӕрдӕ стыр бузныг именно нушы машинӕны тынг ӕфхӕрд уымӕн ӕмӕ ахӕм амиттӕн уыди сӕ къухӕй хастам нӕ сӕфты. Мӕн стыр бузныг вообще. Ацы аз Цхинвалы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн социалон-экономикон ӕмгуыстады фӕдыл дыууын дыккӕгӕм рабадт. Мне очень приятно отметить, что спустя долгих 4,5 года заседание вновь проводится здесь, в городе-герое Цхинвал. Для нас, для юго-осетинской стороны, этот факт чрезвычайно важен, так как межправкомиссия является важным инструментом взаимодействия и сотрудничества наших стран в социально-экономической сфере. Рад видеть, что совместная работа, которая выполняется, позволяет улучшать качество жизни граждан республики, дает им уверенность в завтрашнем дне. Бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕрныхас кодтой социалон-экономикон райрӕзты тыххӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуысы актуалон фарстытыл дӕр. Президент Гаглойты Алан уӕрӕсейаг бӕрнон лӕгтимӕ иумӕ инспекцион азылды фӕлгӕтты сбӕлвырд кодта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕ. Инспекцион делегаци сбӕрӕг кодта заводтӕ вибромашинӕ ӕмӕ Ирбазальты архайд куыд конд цӕуы, уый. Уымӕй дарддӕр ма зӕронд хид ӕмӕ Мзиугомы сывӕллӕтты улӕфӕн ӕнӕнизгӕнӕн комплексы арӕзтадон процесс. Пока привезли вот эту технику. Вот это вот бурильная установка, Они, да? Да, эта техника не справлялась, и привезли вот эту новую. Основную проблему они смогли решить. Уже бетонные работы. Свайные работы. Сколько свай всего? 48. 48, да? Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы егъау нысаниуӕгджын хабарыл 15 азы бон республикӕйы сбӕрӕг кодтой уӕрӕх бӕрӕгбонон мадзӕлттӕй. Республикӕмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрцыд бирӕ нымӕц уазджытӕ. Хӕларадон бӕстӕты делегациты йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Jamendo.com. Jamendo.com. Ӕмӕ уӕвджийӕ республикӕйы мидполитикон ӕмӕ ӕхсӕнадон хабӕрттӕ иууыл актуалондӕр хабӕртты нымӕцы ис президент Гаглойты Аланы ныстуан бӕстӕйы дзыллӕ ӕмӕ парламентмӕ. Конституцийы домӕнтӕм гӕсгӕ президент йӕ ныстуаны ӕрдзырдта бӕстӕйы ӕхсӕнадон политикон уавӕры фӕдыл ӕмӕ мидӕггагон ӕддагон политикӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл. Уыдон нымӕцы фыццаджыдӕр национ ӕдасдзинад, дзабиды бинонты хъуыддаг, сидзӕр сывӕллӕтты фарсбалӕууын, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ туристон къабазы райрӕзт, наркоманиимӕ тох кӕнын, фӕсивӕды куысты бынӕттӕ ифтонг кӕнын, рынчын сывӕллӕттӕн ӕххуысы фонд саразын. Президент Янестоны цы проблемон фарстытӕ банысан кодта, уыдонӕн сӕ фылдӕр бантыст аскъуыддзаг кӕнын. Ныридӕгӕн цы нӕ бантыст ӕрнывыл кӕнын, уыцы фарстытыл та архайдзысты дарддӕр. Ацы аз ма Гаглойты Алан Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕрныхӕсты фӕстиуӕгӕн аскъуыддзаг кодта Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты реконструкцийы фарст. Спасибо здесь Алану Эдуардовичу, потому что под его личным контролем он в постоянном контакте с российской стороной касаемо этого пункта пропуска. В принципе, если никого не удивлю, если, если я признаюсь в том, что это его личная инициатива, чтобы пункт пропуска пропускал столько, сколько необходимо населению Южной Осетии, российской стороны, туристам. Куыстытӕ райдайдзысты фидӕнмӕ. Уадзӕн пункты реконструкци ахъаз фӕуадзӕн республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы ӕмӕ ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн республикӕйы цӕрджытыл. Наша задача сделать так, чтобы независимо от времени суток, от дня недели, от месяца, от, от погодных условий, здесь не было очередей. Вот мы сделаем так, чтобы очередей не было. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уадзӕн пунктыл хизын у царды ахсджиагдӕр фӕрӕзтӕй иу. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕй фӕтасдзӕн, уымӕ. 2002 ӕртыккӕгӕм аз ма нӕ хъуыдыйы баззайдзӕн хицауады сконды уӕрӕх ивындзинӕдтӕй. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ нысан ӕрцыдысты ног къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ивд ӕрцыдысты хицауады структурӕйы цалдӕр здӕхӕны. Азы дӕргъы хицауад йӕ комкоммӕ хӕстӕм гӕсгӕ архайдта дзӕвгар цардуагон проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныныл ӕмӕ республикӕйы ӕмткӕй размӕцыдыл алкӕцы фӕдыздӕхӕны дӕр. Уый хыгъд къорд фӕдыздӕхӕн басгуыхт бӕлвырд ӕнтыстытӕ. Афӕдзы дӕргъы президент цалдӕр хатты фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ, бынаты бӕстонӕй зонгӕ кӕнгӕйӕ адӕмы цардуагон проблемӕтимӕ. Ацы аз ма президенты химӕрайсты фӕстиуӕгӕн скъуыддзаг ӕрцыдысты сӕдӕгай бинонты проблемон фарстытӕ. Адӕмӕн сӕхи тыхтӕ аскъуыддзаг кӕнын цы актуалон фарстытӕ нӕу, ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Президенты хъусдарды бын уыдысты скъола-интернат ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта уагдӕтты куысты уавӕртӕ, ӕргомӕй ӕрныхас кодта ахуырадон уагдӕтты кусджытимӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ. Хӕрзаудӕн телеакцимӕ ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты паддзахады сӕргълӕууӕг сӕххӕст кодта къорд сывӕллоны ногазон фӕндиӕгтӕ. Морозӕй ракуырдта Алан телефон. Афтӕ нӕ уыдис? Афтӕ уыдис. Уымӕ дын дедушка Морозмӕ нӕ телефон балхӕдта. Мӕмӕ бафӕзӕхста. Ӕрмӕст мын ӕй куы дӕттой, ӕддом ӕй бафӕзӕхст. Телефонӕй дом гӕр ма хъазӕт, мӕ дом йӕ уроктӕ нӕ ахуырӕй ма баззайӕд. Мӕ дом кӕд уроктӕ ахуыр кӕной, уӕд та дом мын иннӕ Новый годы дӕр исты подарок арвитджынӕн. Базыдтам? Уӕдӕ уый дӕуӕн мӕлӕт. Алкӕцы сывӕллонӕн дӕр ног азы хъуамӕ сӕххӕст уой йӕ бӕллицтӕ ӕмӕ рухс фӕндтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм хӕрзаудӕн мадзӕлттӕ фадат дӕттынц нӕ кӕстӕр фӕлтӕры зӕрдӕтӕ рухс кӕнынӕн, бахынцыдта Гаглойты Алан. Уӕхи дзӕбӕх дарут, уӕ уроктӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнут, ӕмӕ уӕ хорз лӕгтӕ ӕмӕ хорз чызджытӕ рацӕуӕд. Фидарӕй зӕгъӕн ис, 2023 азы фидар фӕстиуджытыл ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр. Афӕдзы хатдзӕгтӕ бакӕныны рӕстӕджы уый банысан кодта Гаглойты Алан дӕр. Ныридӕгӕн бирӕ бантыст бакӕнын, уымӕй фылдӕр та нырма бакӕнинӕгтӕ ис. Фидӕн аз уыдзӕн хуыздӕр. Дысӕсчъилӕй архайдзыстӕм, цӕмӕй бӕстӕйы царды уавӕртӕ ӕрнывыл кӕнӕм ӕмӕ ӕппӕт дӕр хъуамӕ бакӕнӕм нӕ бӕстӕйы алыварсон размӕцыды сӕрыл, бахынцыдта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан.